Elle aimait le guerrier. C'est ainsi que commence presque toujours une histoire, avec un visage qu'on ne peut oublier et un nom murmuré comme une prière. Sika gardait le visage d'Isa au creux de sa mémoire comme on garde un trésor brisé, l'éclat d'un casque, la courbe d'une épaule, la façon dont il revenait de la bataille avec la poussière de la terre encore sur ses bottes. Isa avait été un guerrier, celui qui montait la garde contre les loups et les pillards, celui dont la lame défendait les maigres moissons de Maro. Quand la guerre avait déchiré les frontières, on avait dit qu'il était parti pour la cité voisine, et qu'il n'était jamais revenu. On ne savait pas alors qu'on appelait déjà son nom dans la langue des bêtes, dans la langue des malédictions. Maro était une plaine craquelée, un village qui tenait encore debout par la force des mains et la force du silence. Les toits fumaient peu, il n'y avait rien à brûler. Les enfants apprenaient à compter les nuages vides. 2 sœurs partageaient la même maison, la même marche hésitante, et des destins qui commençaient à se séparer comme 2 chemins dans une forêt. Sika était la plus jeune. On reconnaissait sa douceur à la lumière qu'elle laissait derrière elle, comme si sa présence humidifiait l'air alentour. Sora, l'aînée, portait l'ambition comme on porte un manteau neuf, raide, brillant, toujours trop serré. Sora regardait au loin avec des yeux qui cherchaient l'or. Sika regardait près, voyant les mains qui avaient besoin d'être prises. L'ancien du village Méroc avait mérité son titre par des années de décisions qu'on appelait sages, et que le temps avait rendues inévitables. Quand la sécheresse devint plus qu'une épreuve, quand elle devint une sentence, Méroc appela le conseil, les prêtres de la mémoire et les hommes aux voix cassées qui avaient survécu à d'autres hivers. La peur trouva des mots faciles, des sacrifices, des pactes, une créature qui vivait dans la forêt interdite et qui promettait la pluie en échange d'une épouse au cœur pur. Certains parlèrent de rituels anciens, d'épreuves que le monde exigeait quand il se souvenait de l'ordre. D'autres chuchotèrent de vieilles légendes, d'un Kimbe, une bête aux écailles sombres et à la tête de serpent. Autrefois, roi, désormais affamé de serments. Ce fut Méroc, épaulé par la panique qui vibrait comme un essaim, qui proposa la solution que la foule accepta parce qu'elle avait soif de quelque chose à faire. L'ancien ne voulait pas être cruel, il voulait sauver des vies. Mais la peur fausse l'a vue, et rend les mains hésitantes prêtes à se saisir de la première corde qui passe. Sora comprit cela comme on comprend une opportunité. Elle poussa le doigt, détourna les regards, murmura contre Sika des accusations fines comme du verre, qu'elle avait parlé aux étrangers, qu'elle était née sous une étoile qui ouvrait des portes aux monstres. La jalousie trouva sa langue dans le cœur de la foule, et bientôt, devant le puits qui mordait la terre, on ligota Sika non comme une criminelle mais comme une offrande. Regardez bien cette image. Sika, silencieuse, serrant la corde qui lui brûlait les poignets, regardant les gens qui l'avaient aimée hésiter. Elle aimait un guerrier que personne ne voyait plus. La peur avait choisi de voir autre chose. L'ancien leva la main et prononça un nom ancien sur lequel l'assemblée se reposa, comme si dire ces mots pouvait, par eux seuls, faire pleuvoir. Le Kimbe exigeait une épouse pure. Méroc prononça la sentence et la foule s'abandonna au soulagement mesquin d'avoir un coupable à offrir. Si cette histoire vous captive, abonnez-vous pour en entendre davantage sur ces nuits où le monde bascule. Ils l'emmenèrent à la lisière de la forêt interdite, un endroit où les arbres se regroupaient en silence pour écouter les choses mauvaises. Le Kimbe apparut comme une ombre plus grande que la peur, sa tête longue inclinée comme une lune noire. Il avait des yeux qui luisaient d'un vert ancien, une respiration qui soulevait des feuilles mortes et des écailles qui renvoyaient la pâleur du ciel. Les villageois reculèrent, certains eurent honte, d'autres un semblant de fierté. La pluie viendrait peut-être enfin. Sika ne cria pas. Sa voix, quand elle vint, fut une offrande différente. Elle disait le nom d'un homme qui avait été son guerrier, son espérance. Isa. L'écho fit frissonner le Kimbe, comme si quelque chose d'ancien venait de frapper contre sa boîte thoracique écaillée. La créature la prit sans violence théâtrale. C'était un enlèvement rituel, un transport vers le cœur vert de la forêt où la lune semblait parfois boire la couleur des fleurs. Les racines formèrent des passerelles, l'air sentait la mousse et la mémoire, et Sika découvrit, d'abord avec méfiance, que le Kimbe savait la tendresse. Il la lave d'une eau tiède, recouvre ses bras de feuilles pour apaiser les brûlures de la corde, dépose sur sa paume une écaille polie qui n'était ni complètement pierre ni complètement peau.
Il parla dans une langue qui grinça, comme si des syllabes humaines avaient été appropriées par une entité plus vieille. Et d'un souffle rauque, il admit quelque chose qu'il n'aurait jamais dû dire. Il s'appelait Isa, autrefois. Ainsi la vérité se fit plus étrange qu'une légende. Isa n'avait pas seulement été un guerrier, il avait été un prince guerrier, un homme dont la colère avait défié un frère, un rival qui usa de sorcellerie et de ruse pour le renverser. On avait lié Isa au Kimbe par une malédiction qui avait la rigidité d'un serment et la lenteur d'un poison. Il vivait désormais entre deux natures, capable de parler peu et pourtant chargé de mémoire. Il confia à Sika que son retour en monde humain dépendait d'un objet, une fiole d'un verre si vert qu'elle semblait contenir la graine de la pluie elle-même. Cette fiole était conservée dans la salle des trésors du palais, entre les mains de l'usurpateur qui, à la ville, gardait l'ancien pouvoir et la fausse sécurité. Sika, dont le cœur respirait compassion plus que haine, n'était pas seulement une offrande. Elle prit une décision comme on fixe une blessure, doucement, sans déranger le sang. Elle accepta la mission. Si le Kimbe, l'homme qu'elle aimait et qui avait été dérobé, avait une chance, elle l'utiliserait. Elle ne voulait pas être sauvée par un acte de violence. Elle voulait être utile, même si cela signifiait franchir des couloirs de noblesse et des pièges d'or. Le palais où l'on gardait la fiole vivait dans un autre temps. Des dorures usées, des tapis où se lisaient des cartes de conquête jamais accomplies, et des gardes qui souriaient, comme si la richesse suffisait à couvrir les brûlures d'une nation. L'usurpateur, un homme nommé Silren, portait l'éclat des faux rois. Trop de bijoux, un manteau qui n'avait jamais connu la faim. Il avait convaincu Méroc, d'abord en paroles feutrées, ensuite par promesses de grains et d'outils, que la stabilité de Maro passait par l'obéissance aux lois anciennes. Silren avait peur que son trésor, la fiole, soit dérobé par des mains de villageois. Il n'imaginait pas que cette fiole ne tenait pas seulement la pluie, mais la clé d'une malédiction. Sika pénétra dans le palais la nuit la plus noire, lorsque même les gardes semblaient s'être endormis à l'ombre de la sécurité. Elle se glissa sous des tentures comme on glisse sous une ombre, tâtonnant entre colonnes et statues, suivant le bruit de l'eau, un bassin secret creusé pour rafraîchir la conscience des rois. Elle trouva la fiole sur un coussin, enveloppée d'une peau d'animal et d'un discours silencieux. Il y avait dans le verre une lumière vert émeraude qui ressemblait à la promesse d'un été. Lorsqu'elle la prit, la chaleur du trésor fit chanter ses doigts, mais les fils du destin aiment les nœuds. Au moment où elle sortait, une garde éveillée aperçut un mouvement. Des pas se mirent à courir. Sora, cachée dans l'ombre plus par peur que par conviction, croisa le chemin de Sika, non pour l'aider, mais pour croire qu'en livrant sa sœur, elle sauverait sa propre place. La poursuite fut une danse serrée entre l'or du palais et la froideur des murailles. Un visage inconnu trahissait leur silhouette. L'usurpateur qui avait senti la menace et ordonné de récupérer ce qui était sien, envoya des hommes. La fiole, tenue par Sika, glissa, heurta un pavé, et dans le froissement du verre, une goutte d'une lueur se libéra. La brisure n'était pas complète. La fiole se fissura comme on le fait d'un espoir mal protégé. Une larme de lumière tomba et vint se mêler à la poussière du couloir. Les gardes frappèrent. Sika fut projeté. Le Kimbe entendit le tumulte comme une douleur sourde, et d'un mouvement qui sentait à la fois la bête et l'homme, il se jeta en travers des assaillants pour protéger la frêle figure qui avait risqué tout pour lui. Les écailles claquèrent comme un bouclier. Un cri retentit mais rien de gore n'éclaboussa la nuit. Juste la violence succincte de deux volontés qui se heurtent. La fiole cependant avait donné. Dans sa fracture, la lumière qu'elle tenait n'était pas perdue mais dispersée. Elle chercha un réceptacle et trouva la paume de Sika. Une main qui n'était même pas étrangère à la potion, mais qui, par un contact simple, offrit son humble chaleur. La goutte verte s'immisça dans la peau, se mêla non à un sang dramatique mais à la sueur et aux larmes, à la respiration d'une femme qui aimait et qui pensait moins à elle qu'à l'autre. Cette petite union ténue et presque ridicule devant la grandeur des prophéties fut la clé que la magie attendait. Elle exigeait non pas la force mais la tendresse, non pas l'ambition mais l'abandon. La nuit s'épaissit. Une lumière verte éclata de la paume de Sika et monta en volute comme un faucon qui reprend son espace. Elle enveloppa d'abord le Kimbe, qui tressaillit,
Puis ses écailles se mirent à ondoyer en des couleurs qu'on ne croit possibles que dans les songes. Vert et or, la teinte d'une chose retrouvant sa vérité. Isa poussa un son qui n'était pas un rugissement mais quelque chose de plus humain. Et sous cette lueur ses traits se découpèrent, comme si on corrigeait une sculpture mal citée. En un clin, l'immense corps se rétrécit, les écailles se replièrent, et un homme se dressa pour la première fois en marge de la forêt depuis des années. Isa était revenu. Il portait encore les cicatrices du temps et l'épuisement du voyage, mais il était là, le guerrier que Sika avait aimé, le prince qui n'avait jamais perdu son regard de bataille. La lumière ne le rendit pas doux d'un coup, elle le rendit vrai. À ses côtés, Sika tomba à genoux, non par faiblesse mais par l'onde de reconnaissance qui traverse les personnes qui ont payé par le risque. Les gardes reculèrent, comme si le monde avait changé de maître, en un battement de paupières. Silren l'usurpateur tenta de proférer des accusations, d'arracher au vent la grandeur qu'il n'avait jamais fabriquée. Mais la vérité a une façon de se faire entendre quand on lui donne un instrument. Isa reconnut son palais, reconnut les pierres marquées au feu de son enfance, reconnut le sceau que son frère avait escamoté. Les preuves tombèrent comme des feuilles mortes. Les courtisans, privés d'un fil qu'on leur avait promis, se détournèrent. Quand la folie du pouvoir doit choisir entre la cuillère et la vérité, souvent la cuillère tombe. Le renversement ne fut pas sanglant. Il fut une série de révélations, de démarches judiciaires antiques et d'aveux arrachés à la lueur du jour renaissant. Les villageois, honteux pour leur aveuglement, présentèrent des excuses maladroites. Méroc, le visage usé par la terreur et par le regret, comprit que la crainte l'avait aveuglé. Sora, quant à elle, qui avait poussé la foule comme on pousse un jouet trop cher, perdit pied d'une autre manière. La forêt, cette fois, sut se souvenir de sa propre loi. L'avidité appelle des bêtes qui ne connaissent pas la pitié. Une créature de la nuit, la Yégarou n'était pas faite de mâchoire mais d'appétit plus raffiné. Elle n'aimait pas tant manger que corriger. Dans une nuit sans témoin, Sora fut enlevée par une ombre qui la pressa contre la pénombre, jusqu'à ce que la vanité se délite. Il n'y eut ni hurlement, ni scène barbare. Juste l'absence, un vide, comme quand une pièce reste vide après que la lumière s'éteint. Les anciens racontèrent plus tard que la Yégarou avait pris Sora pour lui apprendre l'humilité que les hommes ne lui avaient pas enseignée. Le village ne célébra pas cette disparition. Il la pleura avec honte. Isa, revenu, n'exigea pas vengeance. Il posa ses mains sur les épaules de Sika avec la délicatesse d'un guerrier qui sait que la force sans mesure n'est que bruit. Il reconnut face au village, non pour satisfaire son orgueil, mais pour rendre justice et partager les décisions. Sika fut offerte non comme une récompense mais comme partenaire. Isa, le guerrier, lui parla d'un règne où l'on mettrait l'eau et le pain avant la parade. Les années qui suivirent vendirent la promesse avec lenteur. La pluie revint en gouttes obstinées, puis en filets, puis en rivières. Les champs se relevèrent, et la poussière se retira comme s'il n'avait jamais existé un temps où l'on craignait chaque journée. On raconta cette nuit des manières différentes. Certains parlèrent d'un miracle, d'autres de la magie d'un objet ou d'un serment brisé. Le narrateur, qui observe et tait, vous dirait que la vérité tient à des choses plus modestes. La fiole ne valait rien sans le cœur. Le Kimbe n'était pas sauvé par le verre mais par la personne qui prit le risque de croire. La métamorphose se produisit quand la vertu rencontra l'exigence. La pluie tomba parce que quelqu'un qui devait mourir choisit de vivre pour un autre. Que s'est-il passé cette nuit? La nuit a été un théâtre où la lumière a corrigé l'ombre. Le guerrier est revenu de sa prison d'écailles, parce qu'une main pure a donné sa chaleur à une goutte d'espoir. L'ancien a appris que la peur peut conduire à des fautes irréparables. L'avidité a été consommée par la justice, qui a pris la forme d'une disparition sans éclat, mais pleine de sens. Sika, aimante et courageuse, n'a pas été sauvée malgré elle mais par son propre choix. Isa a retrouvé son nom et, avec lui, la responsabilité de gouverner. Le village a reçu la pluie, mais surtout il a reçu la leçon que la noblesse n'est pas l'apparence dorée d'un manteau. C'est la douceur d'un cœur qui prend des risques pour un autre. Les histoires comme celle-ci finissent parfois par un bilan sec. Ici la terre a guéri. La couronne a trouvé un visage juste et Sika, devenu plus que ce qu'on avait voulu lui imposer, gouverna avec une main ferme et une bonté qui savait dire non. Méroc garda la honte comme un livre lu et redit. Sora disparut dans une punition qui fut à la fois terrible et silencieuse.
Et les enfants, longtemps après, jouèrent près du puits en racontant qu'une fiole verte avait un jour pleuré la pluie sur leur toit. Dites-moi en commentaire, auriez-vous risqué votre vie pour sauver celui que vous aimez? Abonnez-vous si la nuit vous intrigue, et revenez pour d'autres récits où la lumière et l'ombre se mesurent au cœur des hommes.